Eldur jöskun í leynist, Davíð Stefánssons ljóð. Lestur eftir af Salmanasara Fernetopa. Þetta tóntvíuskram. Upptökur tóntvíu eru án réttina. Eldur jöskun í leynist og gás í þögulli sál. Við kjarnum lyfti ég bleikur og bergi þína skál. Við bálið bergðum við áður úr við kjarnum lyfti ég bleikur. Ég lofaði að yrkja aldrei ástarjóð til þín. Í dregjunum drekk ég hljóður dauðans og þína skál. Eldur jöskun í leynist og gást í þögur í sál.